Aṭas n yemdanen di tmezdayin-nneɣ ass-agi semmaɣ-asen wid yettɣiman ɣef ẓẓerb. Ttɣiman ɣef ẓẓerb, ur ddimen ara leqsed s lekmal, meɛna ur bɣin ara ad ilin gar wid ur numin ara. Yerna ayen i d-qqareɣ daymen ɣef wayagi, mi ara d-yas Ṛṛuḥ Iqedsen ar tmezdayt, lḥaǧa ara yexdem d tamezwarut, ad iserkeb trisiti i ẓẓerb. Ɣef wayagi, kra n yemdanen ur steṛḥiben ara s Ṛṛuḥ Iqedsen. Nutni bɣan kan ad ilin di ṭṭmana ɣef ẓẓerb. D acu-nt ihi ṣṣifat n uqeddac-agi amcum? Yenna deg yiman-is, Sidi-w iɛeṭṭel, s imeslayen nniḍen truḥ-as tmuɣli ɣef tidet yeɛnan tuɣalin n Ssid Yasuɛ. D wagi d ugur-is amezwaru. Attah tegrayt i ɣer d-wwḍeɣ. Belli di tmezdayin anda ur ttendahen ara s tidet yeɛnan tuɣalin n Ssid, tudert n leqdasa werǧin ad tili am tin n tmezdayt tamenzut. Tagi d tidet yesɛan azal i yettawin agdud n Yillu ar leqdasa. Ihi yenna deg yiman-is, Sidi-w atan iɛeṭṭel yerna ur sliɣ ara ula d lexbar fell-as. Acḥal ayagi ur msewṣaleɣ ara yid-s. Ad idireɣ akken bɣiɣ. Dɣa yebda yekkat wid ixeddmen yid-s, yuɣal d win yesleṭnen. Yerna yeshel mliḥ mliḥ i yimdanen yeṭṭfen amkan-agi n imeksawen d akken ad sleṭnen, ad tḥekmen deg yimdanen. Yerna ayagi diri-t. Nekkini wwḍeɣ ɣer lqniɛa-agi belli Illu werǧin ad isers ddhana-ines ɣef lḥaǧa iɣef yebɣa umdan ad itḥekkem. Ihi ma yella umdan yebɣa ad itḥekkem, Illu ad s-yini, "Aruḥ, meɛna ur ttṛaǧa ddhana-inu, ma ur yi-tefkiḍ ara ttesriḥ, ad d-greɣ iman-iw, xdem kan ṛṛay uqerruy-ik, tebɛeḍ abrid-inek. Tzemreḍ ad txedmeḍ ayen i k-yehwan, lameɛna agemmuḍ ur d-ittili ara ḥala ma tusa-d ddhana n Ṛṛuḥ Iqedsen." Ihi, netta yesselṭen. Yekkat iqeddacen-is, itett yettess d isekṛanen. Yebda yettidir akken yebɣa. Ayagi iɣef i d-nettmeslay d ajerreb n tidet di tmura itqeddmen aladɣa di tmurt n Marikan. Yenna-yi-d yiwen, ma yella tebɣiḍ ad teẓreḍ imukan yakk ifazen i tuččit di yal tamdint, steqsi imeksawen. Yerna nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ belli iṣeḥḥa wayen akka i d-yenna. Lliɣ helkeɣ mliḥ deg useggas n 1990, alammi d aseggas n 1991, s yiwen n waṭṭan ineqqen imdanen. Lehlak-agi d lehlak iweɛren mliḥ n wul, lameɛna ma yella mačči d amejjay i telliḍ, ur t-tettissineḍ ara, lameɛna yella yewɛer mliḥ uqbel ad d-xedmen l'antibiotique. Yella qrib i yi-yenɣa. Dɣa, mi akken i lliɣ ẓẓleɣ ɣef wusu, iḍ-nni uqbel kan ma ad iyi-awin ɣer sbiṭar, ur yugadeɣ ara ad mmteɣ, lameɛna steqsaɣ Illu. Bɣiɣ ad ẓreɣ tiririt, nniɣ-as, "Ay Illu, ttamneɣ s ḥellu, sselmadeɣ ɣef ḥellu, walaɣ imdanen ḥlan, nekk s yiman-iw ḥliɣ. Ayɣer ur ḥliɣ ara?" Dɣa Illu yesɛedda-d gar wallen-iw amecwar n tudert-iw i lliɣ ttidireɣ-t nekk yellan d aqeddac. Werǧin i xedmeɣ lecɣal icemten n tuzuft, werǧin i skireɣ, werǧin i ukireɣ idrimen, meɛna ttidireɣ s tnefsit. Ttidireɣ amzun d ddunit-agi kan i yellan. Lmeɛna n tudert s tnefsit d mi ara tettidireḍ am akken ulac tudert n lebda. Yerna Illu iwerra-yi-d acḥal i yekreh tudert s tnefsit. Yesmekta-yi-d aḍris-nni i d-yeqqaren, "Ḥemmleɣ Yeɛqub, kerheɣ Ɛisu." Yerna Ɛisu d amedya di Tira Iqedsen n umdan yettidiren s tnefsit. Ayagi ibeddel tudert-iw ad ḥemdeɣ Illu imi ddreɣ. Umneɣ belli Illu iqal-iyi axaṭer wejdeɣ ad lemdeɣ tamsirt. Nekk drut neɣ aṭas ddart-nni i d-yeqqaren, "Ɛaqeb iɛuqeb-iyi Yillu, lameɛna ur yi-sellem ara i lmut." Ayagi iṣeḥḥa deg wayen akken i d-ɛaceɣ. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ belli lliɣ ttidireɣ tudert n uqeddac i yettwaqadaren. Yerna lukan ad wen-d-adreɣ iqeddacen ukud qeddceɣ, ahat tessnem merra ismawen-nsen. Yerna ula d nutni ttidiren akken ilaq. Yerna ur ttḥasabeɣ yiwen ala iman-iw. Lameɛna s yiwen n lmeɛna akka nella nettidir s tnefsit. Ad d-ḥkuɣ lḥaǧa nniḍen. Ur tt-id-heggaɣ ara, lameɛna Illu yebɣa ad tt-id-iniɣ. Nekk ur yumineɣ ara belli d leḥram ɣef imasiḥiyen ad swen ccrab. Izmer yessexleɛ-ik wayagi, lameɛna umneɣ Yasuɛ yeswa ccrab, yernu ula d Bulus iweṣṣa Timutawes i wakken ad isew ccrab. Ur ttɣawalet ara ad temxalafem yid-i, axaṭer tura ad d-iniɣ lḥaǧa i iwufqen ayen tettxemmimem. Di ctumber n useggas iɛeddan, nekk akked Ruth nella deg usensu di Ilyat, iɣer nruḥ i wakken ad nesteɛfu kra di leqdic dinna di Yarucalim. Lliɣ swiɣ ahat kra n sin neɣ tlata n lkisan n ccrab, lameɛna lliɣ ukiɣ akken ilaq. Meɛna ɣef 2 n ṣṣbeḥ, ukiɣ-d dɣa ḥulfaɣ s yiwen akken n lḥers ɣef walleɣ-iw. Dɣa yusa-yi-d wawal-agi AVC. Cwi kan lliɣ ssneɣ kra ɣef ṭṭrad di ṛṛuḥ, dɣa nniɣ-as: "Keččini a ṛṛuḥ n l'AVC, ugiɣ-k. Ur k-ttanzeɣ ara, ur tesɛiḍ ara tazmert fell-i, ur tesɛiḍ ara kra ɣur-i." Dɣa iṛuḥ. Dɣa kkreɣ-d deg wusu i wakken ad ruḥeɣ ɣer la douche, yerna almi ɛerḍeɣ, tlata n tikkal i ttṣubbeɣ deg wusu. Yerna am akken i lliɣ leḥḥuɣ ɣer la douche, lliɣ ttemṭuṭuleɣ, dɣa ilaq-iyi ad ṭṭfeɣ di leḥwayeǧ. Azekka-nni mi d-kkreɣ, lliɣ ttmeyyizeɣ ɣef wayagi, dɣa ufiɣ-d belli imi swiɣ aṭas n ccrab, ayagi imekken alleɣ-iw i ṛṛuḥ-agi n l'AVC. Dɣa ddmeɣ leqsed ḥebseɣ-t. Lameɛna qqareɣ i yimdanen, ur yi-yeɛǧib ara kan. Lqut-iw d akken ad xedmeɣ lebɣi n win i yi-d-iceggɛen, u ad kfuɣ ccɣel-is. Yerna nekkini ilaq ad rekzeɣ i wakken ad kfuɣ ccɣel-is. Axaṭer 50 iseggasen-agi qeddceɣ, umneɣ di lebɣi-s i lliɣ, meɛna mazal kfiɣ ccɣel-is. Dɣa ddmeɣ leqrar, nniɣ ma yella ayagi ad yi-d-yas d ugur i wakken ad kfuɣ ccɣel-is, ihi nekk werǧin ad nnaleɣ ccrab. Tura akka i ttidireɣ. Di leɛnaya-nwen ur fehhmet ara belli nekkini sselmadeɣ myal tissit n ccrab, axaṭer tzemreḍ daɣen ad tiliḍ di leɣlaḍ ma yella telliḍ d adyani. Yerna nekkini ẓriɣ mliḥ d acu lmeɛna-s ad tiliḍ d adyani. Yerna nekkini imi ugiɣ ṣṣenf-agi n tudert s ddyana, d ayagi i yi-wwin ɣer tama-nni nniḍen. Teẓram? Abrid yettawin ɣer tudert d abrid iḍeyqen mliḥ. Yesɛa ixmuǧen di yal tama. Di yiwet n tama, d ddyana, tzemreḍ ad teɣliḍ deg uxmuǧ-agi. Dɣa tettnaɣeḍ i wakken ad teffɣeḍ deg uxmuǧ-agi, lameɛna ma ur tḥudareḍ ara, ad teɣliḍ deg uxmuǧ n tama-nni nniḍen i yellan d tudert s tnefsit. Ilaq ad nelḥu gar sin-agi. Ihi ayagi d ayen i yeḍran i nekkini. Ihi ameksa-agi neɣ aqeddac-agi ur nelli ara akka d imekdi, isekkeṛ, yerna mačči ala ssikran. Lameɛna ittess akked yir imdanen, tissit akked isekṛanen. Yasuɛ ikemmel yenna-d: "Ssid n uqeddac-nni ad d-yas deg wass iɣef ur yebni, di tsaɛet ur yeẓri, ad t-ikkes, ad t-irnu ɣer wat sin n wudmawen, anda llan imeṭṭawen d uqrac n tuɣmas." Ihi mi ara d-yas, aqeddac-nni ad yili ur yewjid ara. Ɛni teslam-iyi-d d acu i d-ɣriɣ? Ssid n uqeddac-nni ad d-yas yerna ad t-igzem ɣef sin. D anwi d Ssid? D Yasuɛ. Ɛni tfehmem belli Yasuɛ yezmer ad igzem yiwen ɣef sin? Ilaq ad teḥṣum netta mačči d amsellek kan, lameɛna d anzarfu daɣen. Yerna netta yewɛer yerna d imekdi di lḥisab, am wakken yella di leslak. Yerna ma yella ur tessineḍ ara am umsellek, ad t-id-temlileḍ am unzarfu. D sin n lextyarat-agi kan i yellan. Sakin yenna-d anda llan imeṭṭawen d uqrac n tuɣmas. Yerna nekki, tessewhem-iyi mliḥ tefyirt-agi, yerna tusa-d azal n xemsa neɣ setta iberdan di Lɛehd Ajdid. Dɣa xedmeɣ yiwen n unadi ara d-cerkeɣ tura yid-wen ɣef yiḍrisen anda i d-yenna Yasuɛ ad ilin imeṭṭawen akked uqrac n tuɣmas. Ufiɣ-d belli ayagi yettwenna-d yiwen akken ṣṣenf n yimdanen. D wid i yeẓran kullec fell-as, slan i tidet merra, yerna llan qerrben ar ɣur-s tudert-nsen merra, lameɛna werǧin i fkan tudert-nsen. Dɣa dinna ad ilin imeṭṭawen d uqrac n tuɣmas ad d-rren s lexbar, lliɣ qerrbeɣ ɣur-s tudert-iw merra, lliɣ zemreɣ ad s-meslayeɣ di yal taswiɛt, imi ur xdimeɣ ara ayagi, tura ttwaḍeggreɣ ɣer berra i lebda. Yerna tura ad fehmeɣ, aqrac n tuɣmas d imeṭṭawen. Ad wen-d-fkeɣ iḍrisen anda tettwasexdem tefyirt-agi. Di Matta 8:12 tettmeslay-d ɣef warraw n tgelda. Yasuɛ yella yettmeslay i Wudayen, yenna-yasen: "Kunwi tugim-iyi, ad d-asen wat leǧnas, ad kecmen ɣer tgelda, ma d kunwi ad tettwaḍeggrem ɣer berra anda llan imeṭṭawen d uqrac n tuɣmas." D imdanen i t-issnen, sɛan yakk tignatin, lameɛna ur d-sfaydin ara. Sakin di Matta 13:42, tettwasexdem ɣef yimdanen i yellan d aẓekkun deg yiger n yirden. Aẓekkun-agi yettemcabi ɣer yirden, lameɛna ur d-ittak ara lfakya. Dɣa Yasuɛ yenna-d: "Ad d-asen lmuluk, ad ten-qelɛen, ad ten-ḍeggren ɣer tmes, dinna ad ilin imeṭṭawen d uqrac n tuɣmas." Axaṭer tudert-nsen merra llan qerben ar Yasuɛ, yerna llan ar tama-s, meɛna werǧin kcimen ɣur-s. Sakin daɣen ad naf deg uḍris nniḍen di Matta 22:13, di temɛayt-nni n imeɛraḍen n tmeɣra, ɣef inebgi-nni ur yelsin ara llebsa n tmeɣra. Ur tuḥwaǧeḍ ara ad d-taɣeḍ llebsa-agi, d wid i k-id-iɛerḍen ara k-tt-id-yefken. Daymi d lḥecma ma yella walbeɛḍ ur yersi ara llebsa-agi. Dɣa am akken i t-iwala bab n tmeɣra-nni, yenna-yas: "D acu i txeddmeḍ dagi mebla llebsa n tmeɣra?" Dɣa ur s-d-yerri kra. Dɣa yenna i iqeddacen-is: "Arzet ifassen-is d iḍarren-is, tḍeggrem-t ɣer ṭṭlam n berra. Dinna ad ilin imeṭṭawen d uqrac n tuɣmas." Amdan-agi d win i t-yessnen, yerna yettwaɛreḍ-d ɣer tmeɣra-ines. Lameɛna ur yerẓi ara aqerru-s ad yers llebsa ilaqen i yellan d taɣdemt n Yasuɛ Lmasiḥ. Sakin Matta 25:30 ad d-nuɣal ɣer ɣur-s ma yebɣa Yillu. D aqeddac-nni n yiwen n uṭalal. Nekk ad d-mmeslayeɣ fell-as gar-aneɣ d kra n lweqt. Aneggaru, di Luqa 13:28. D imdanen-nni i s-yennan i Yasuɛ: "Nekni nečča, neswa yid-k, nesla akk i uselmed-inek." Dɣa Yasuɛ a sen-yini: "Beɛdet akkin fell-i, kunwi ixeddmen lbaṭel. Werǧin i ken-ssineɣ." Yerna berra llan imeṭṭawen d uqrac n tuɣmas. Teẓram, nekkini walaɣ udem ajdid. D acu lmeɛna n lxedma n lbaṭel? Axaṭer walaɣ aṭas n lbaṭel di tmezdayt, di leqdic. Atah wamek ara t-id-sfehmeɣ. Lxedma n lbaṭel d mi ara txeddmeḍ lecɣal s yiman-ik. Ulac win ara k-id-isteqsayen, ulac win umi ara terreḍ leḥsab. Ad tleḥḥuḍ deg ubrid-inek, ad txeddmeḍ ṛṛay uqerru-k, ur tettmuquleḍ ara acu xeddmen wiyaḍ. Lemdeɣ-d si leqdic belli ma yella bɣiɣ ad tili lfakya ara idumen di leqdic-iw, lfakya-agi-ni ilaq ad tesɛu aẓar daxel n tmezdayt. Yerna ma yella ad ruḥeɣ s amkan d lḥaǧa werǧin i xdimeɣ, yerna ad ɛefseɣ ɣef imeksawen d iqeddacen yellan dinna ur sen-ttakeɣ ara azal, zemreɣ ad xedmeɣ anejmuɛ meqqren. Yerna nekk ẓriɣ amek ara xedmeɣ i wakken ad jemɛeɣ luluf n yemdanen akked wid ara yi-ṣewren. Meɛna ur tettili ara lfakya ara idumen. Axaṭer lfakya ilaq ad d-temɣur daxel n tmezdayt n Yillu. Ilaq ad tqedceḍ d iqeddacen n tmezdayt n umkan, ma yella tebɣiḍ ad twaliḍ lfakya. Yerna amnet-iyi ur yeshil ara daymen ad tqedceḍ yid-sen. Meɛna ad ten-ibarek Yillu. Mi ara ɣ-xedmen lḥaǧa n diri nekk akked tmeṭṭut-iw tamezwarut, lameɛna nettat imi tessen tira iqedsen akken ilaq, teẓra belli ur ilaq ara ad d-tini lḥaǧa n diri fell-asen, dɣa s-tini: "Ay Illu, barek-iten." Teẓriḍ amek ara n-tbarkeḍ. Yelha, tura ad nkemmel. Ad nruḥet ɣer yixef 25. D anwa awal amezwaru i yellan deg yixef-agi? Ass-nni. D tikkelt tis 10 i d-yettwabdar. Aḍris-agi d tamɛayt-nni n 10 tɛezriyin. D acu i d-ttmettilent? Ad waliɣ d acu i d-uriɣ dagi. Tura, di tira iqedsen, uṭṭun-agi 10 yettmettil anejmuɛ. Di tyahudit, sɛan ayen iwumi qqaren minyan, Ilaq ad ilin ma ulac 10 n yimdanen i wakken ad izmiren ad ẓẓallen ɛinani. Ttwaliɣ uṭṭun-agi 10, yettmeslay-aɣ-d ɣef yimdanen di tmezdayt. Ṛṛay-iw nekkini, ttwaliɣ belli 10-agi n tɛezriyin ttmettilent-d wid yettruḥun ar tmezdayt. Ad d-ɣreɣ taqsiṭ-agi s lemɣawla, sakin ad tt-id-sfehmeɣ. Ass-nni, tagelda n yigenwan ad temcabi ɣer 10 n tɛezriyin yeddmen lmeṣbaḥ-nsent, ffɣent ad magrent isli. Xemsa deg-sent d tungifin, xemsa nniḍen d tuḥricin. Tegrem tamawt, ulac lḥaǧa tis tlata. Tungifin-nni mi ddment lemṣabiḥ-nsent, ur wwint ara yid-sent zzit, ma d tuḥricin-nni wwint yid-sent zzit di tqerɛatin, rnant lemṣabiḥ-nsent. Seg wakken iɛeṭṭel yisli ur d-yusi ara, nuddment merra dɣa ṭṭsent. Ttnaṣfa n yiḍ, yiwet n taɣect tɛeggeḍ-d: "Ataya yisli, kkremt ad temmagremt." Dɣa kkrent-d yakk tɛezriyin-nni, heggant lemṣabiḥ-nsent. Neṭqent tungifin-nni ɣer tuḥricin-nni, nnant-asent: "Fkemt-aɣ-id si zzit-nkent, lemṣabiḥ-nneɣ xettint." Tuḥricin-nni nnant-asent: "Ala, ur d-tettqiddi ara i nekkenti akked kunemti, ruḥemt axir ad d-taɣemt ɣer win i tt-iznuzun." Mi ruḥent ad d-aɣent zzit, isli yewweḍ-d, tid iheggan iman-nsent kecment yid-s ɣer tmeɣra, dɣa teɣleq-d tewwurt. Kra n lweqt mbeɛd, leḥqent-d tɛezriyin nniḍen, nnant: "A Sidi, a Sidi, ldi-yaɣ-d tawwurt." Lameɛna netta yerra-yasent, yenna: "Amin, ad kent-iniɣ, ur kent-ssineɣ ara. Ɛasset ihi, ur teẓrim ass wala tasaɛet. Daymi ur teṭṭset ara s telqayt, neɣ mulac ur d-ttakim ara." Ǧǧet-iyi ad wen-d-iniɣ kra n leḥwayeǧ ɣef tɛezriyin-agi. Akken ma llant di 10 yid-sent ttraǧunt isli. Ẓrant merra belli ad d-yas yisli. Tigi d tid yumnen. Merra sɛant lemṣabiḥ akked zzit. Yerna zzit s umata yettmettil Ṛṛuḥ Iqedsen. Sɛant Ṛṛuḥ Iqedsen di tudert-nsent. Akken ma llant ṭṭsent, s tuḥricin s tungifin. Yiwet n lḥaǧa kan ideg mxalafent, d acḥal n zzit i sɛant. Tuḥricin-nni llant sɛant lkifaya n zzit, ma d tungifin-nni ur wwint ara yid-sent lkifaya n zzit. Yerna Bulus yenna-d deg Ifasusiyen 5:18: "Ur ttsekkiret ara s ccrab, d lefsad, lameɛna ilit teččurem d Ṛṛuḥ", yeɛni Ṛṛuḥ Iqedsen. Lqawya gar-aneɣ ad wafqen belli lewṣaya-agi-nni tettwaṭebbeq. Ur ttsekkiret ara s ccrab, d ddnub. Lameɛna ayɣer aṭas gar-aneɣ i yettilin d iddeyyaniyen dɣa ttxeǧǧiɛen ɣer lewṣaya-agi, ttettun tayeḍ-nni? Axaṭer d lameṛ-agi daɣen i d-yeqqaren ilit teččurem d Ṛṛuḥ Iqedsen. Ihi ma yella d ddnub, ma yella teskerem, d ddnub daɣen ma yella ur teččurem ara d Ṛṛuḥ Iqedsen. Yerna awal yettwasxedmen dagi ara tafem deg waṭas n tsuqilin, lmeɛna-ines ttkemmilet ttaččaret s Ṛṛuḥ Iqedsen. Mačči d taččart kan ara d-yilin tikkelt. Imi ssneɣ aṭas les pentecôtistes, atah wamek i qqaren. Nekk 10 n iseggasen-agi segmi ɣeḍseɣ di Ṛṛuḥ Iqedsen yerna mmeslayeɣ s tutlayin, ayagi yelha, lameɛna d acu i yeḍran seg imiren ar tura? Imdanen i yettwalin belli taččart-agi tettili-d kan tikkelt, d nutni akk ur yettḥessisen ara i uwelleh n Ṛṛuḥ Iqedsen. Axaṭer nutni ttwalin belli ṭṭfen-d kullec asmi akken mmeslayen s tutlayin. Ayagi ur d-ittqad ara. Yenna Bulus i Ikurantiyen: "Nekkini ttmeslayeɣ s tutlayin akteṛ-nwen", yerna iban belli yettmeslay aṭas. Bulus yettmeslay akteṛ-nsen. Ilaq ad nettkemmil daymen di taččart s Ṛṛuḥ Iqedsen. 10 n tɛezriyin-agi llant ččurent tikkelt s Ṛṛuḥ Iqedsen. Lameɛna imi ur sɛint ara taččart-nni yettkemmilen, llant ur wjident ara. Tura lḥaǧa i yesɛan azal, d akken tuḥricin-nni nnant i tungifin-nni: "Ruḥemt ad d-taɣemt zzit." Ilaq ad t-id-aɣent. Mačči baṭel. Daymi llant leḥwayeǧ ideg i ilaq ad txellṣeḍ ssuma ɣef Ṛṛuḥ Iqedsen. Di tazwara d tukci. Lameɛna ma tebɣiḍ ad teqqimeḍ teččureḍ s Ṛṛuḥ Iqedsen, ad txellṣeḍ ssuma. Teẓram, mmektaɣ-d d acu i s-yenna Yasuɛ i tmezdayt n Lawdikya, i yellan s yiwen n wudem akka tettemcabi ɣer tmezdayt n Marikan n wass-a. Ad naf ayagi di tektabt n Uweḥḥi n Yuḥenna ixef 3. Tanemmirt-inem a Rut imi i yi-d-tesmektaḍ. Tikwal ur yi-tteɛǧab ara lḥal, Lameɛna akkagi axir ula ad d-ɣelṭeɣ. Ata ihi wayen i yenna Yasuɛ i tmezdayt n Lawdikya di tektabt n Uweḥḥi, ixef 3, tiseddarin 17 akked 18. Imi i teqqareḍ nekk d amerkanti, ɣniɣ, ur uḥwaǧeɣ acemma, teslam kra n wass i uselmed-agi? Ɛni Yasuɛ iqbel-it? Ala, d lmuḥal. Ur teẓriḍ ara belli kečč d ameɣbun, tettewɣaḍeḍ, d amedlul, d aderɣal, d aɛeryan? Ayen i yi-iswehmen d amek i zemren ad ilin yimdanen d imeɣban, ttewɣaḍen, d imedlulen, d iderɣalen, d iɛeryanen, yernu ur ẓrin ara ayagi. Mlaleɣ-d kra n yimdanen akkagi. Yasuɛ iweṣṣa-ten, yenna-yas: "Ad k-weṣṣiɣ ad taɣeḍ ɣur-i ddheb i teṣfa tmes iwakken ad teɣnuḍ, llebsa tamellalt iwakken ad teṣreḍ iman-ik ur d-tettban ara leɛra-k. Ur ssinen ara ad ak-tt-fkeɣ. Ilaq ad tt-id-yaɣ ɣur-s. Ddheb ilaq ad d-iɛeddi di tmes. Teẓram di zzman aqdim, ddheb ma ur d-iɛeddi ara di tmes ur yesɛi ara azal. Umneɣ ddheb yettmettil taflest. S yimeslayen nniḍen, Yasuɛ yebɣa ad d-yini: "Nekk bɣiɣ taflest ara ibedden xas tɛedda di tmes." Yerna ilaq ad txellṣeḍ fell-as s tuṭṭfa, axaṭer ad d-tɛeddiḍ deg ijerriben. Sakin yenna-d: "Llebsa tamellalt." Mačči leḥwayeǧ merra di tmasiḥit baṭel. Llant tid i ilaq ad txellṣeḍ. Bɣiɣ daɣen ad awen-d-mleɣ lxilaf i yellan gar uqeyyem n Yasuɛ akked uqeyyem n tmasiḥit n wass-agi. Tella tmezdayt n Smirnus, tella d tigellilt yerna tettwaqehhar, yerna ur tesɛi ara aṭas. Lameɛna Yasuɛ yenna-yas: "Lameɛna teɣniḍ." Lameɛna yenna-yas i tmezdayt n Lawdikya i yesɛan kullec: "Kemm d tigellilt." D acu ara d-yini i tmezdayt n Marikan n wass-a? D acu ara s-d-yini? Ad s-d-yini teɣniḍ neɣ d tigellilt? Efk-d tiririt i yiman-ik. Bɣiɣ kan ad awen-d-iniɣ belli aqeyyem n umdan daymen d anemgal n uqeyyem n Yillu. Yasuɛ yenna-d leḥwayeǧ i yesɛan azal gar yimdanen ur sɛint ara azal zdat n tmuɣli n Yillu. Ihi ilaq ad d-aɣent zzit, lameɛna ifut lḥal. Mi akken i d-uɣent zzit yerna uɣalent-d, teɣleq-d tewwurt. Yerna Yasuɛ yenna-yasent: "Ur kent-ssineɣ ara." Amek i tfehmem ayagi? Nekkini fehmeɣ-t belli ur llint ara seg wid i yextar Yillu. Nutenti kecment, lameɛna Illu yeẓra belli ur ttenǧaḥent ara. Yezmer lḥal asefhem-agi ur iṣeḥḥa ara, wagi d ṛṛay-iw. Ihi, ad ken-steqsiɣ, tuɣem-d zzit-nwen? Amek ara d-taɣem zzit? S tẓallit, s leqraya n tira, s tmerǧiwt n Yillu, ayagi yettaṭṭaf lweqt, yeḥwaǧ lmeǧhud. Ur d-iḍerru ara weḥd-s. Ilaq ad teddmeḍ leqrar. Tigi d 10-nni tɛezriyin. Tura ad naweḍ ɣer terbaɛt-nni nniḍen. Iqeddacen-nni s iṭalalen. Si tseddart 14 alammi d 30, 17 n tseddarin. Ad teḍru am urgaz iheggan iman-is ad yinig. Isnejmaɛ-d iqeddacen-is dɣa iwekkel-iten ɣef wayen akk yesɛa. Yiwen ifka-yas xemsa n iṭalalen, yiwen sin, wayeḍ yiwen. Ifka i mkul yiwen akken tella tezmert-is. Mbeɛd iruḥ si tmurt. Atan imiren wis 11 ma yella tettabaɛem-d, imiren kan, win akken iwumi ttwenfken xemsa n iṭalalen iruḥ isexdem-iten dɣa irbeḥ-d xemsa nniḍen. Akken daɣen bu sin-nni irbeḥ-d sin nniḍen. Win akken iwumi yettwenfek kan yiwen uṭalan, iruḥ yeɣza deg wakal, dɣa yeffer idrimen n ssid-is. Iɛedda lweqt aṭas, ssid n iqeddacen-nni yuɣal-d yemḥasab yid-sen. Win akken iwumi ttwenfken xemsa n iṭalalen iqerreb-d dɣa yefka-yas xemsa n iṭalalen nniḍen, yenna-yas: "A sidi, tefkiḍ-iyi-d xemsa n iṭalalen, atnan xemsa nniḍen, rebḥeɣ-ten-id." Ssid-is yenna-yas: "Yelha ay aqeddac lɛali unṣiḥ. Imi i m-umaneḍ di cwiṭ, ad k-wekkleɣ ɣef waṭas. Kcem s tumen s lferḥ n ssid-ik." Bu sin n iṭalalen-nni iqerreb ula d netta, yenna: "A sidi, tefkiḍ-iyi-d sin n iṭalalen, Atnan sin nniḍen rebḥeɣ-ten-id." Ssid-is yenna-yas: "Yelha ay aqeddac lɛali unṣiḥ. Imi mumaneḍ di cwiṭ, ad k-wekkleɣ ɣef waṭas. Kcem s tumen s lferḥ n ssid-ik." Win akken iwumi i yettunefk yiwen kan n uṭalan iqerreb-d ula d netta yenna: "A sidi, ẓriɣ-k d argaz iweɛren i telliḍ. Tmeggreḍ-d anda akken ur tezriɛeḍ ara, tjemmɛeḍ-d ansi akken ur tesserwteḍ ara. Ugadeɣ dɣa, ruḥeɣ, ffreɣ aṭalan-ik deg wakal. Atan wayla-k, ddem-it." Ssid-is yenṭeq yenna-yas: "Ay aqeddac amcum, ay ameɛgazu. Imi teẓriḍ meggreɣ anda akken ur zriɛeɣ, jemmɛeɣ-d ansi akken ur srewteɣ, acuɣer ihi ur tesriseḍ ara idrimen-iw di lbanka? Mi d-uɣaleɣ, ad d-jebdeɣ ayla-w s lfayda. Kkset-as ihi aṭalan i yesɛa, fket-t i win yesɛan 10 n iṭalalen. Axaṭer win yesɛan ad s-d-ittunefk, yerna ad izid fell-as. Lameɛna win ur nesɛi ara, ula d ayen akken yesɛa ad s-ittwakkes. Aqeddac-agi ur nemɛin ḍeggret-t ɣer ṭṭlam n berra, anda llan imeṭṭawen d uqrac n tuɣmas." Ǧǧut-iyi ad d-sfehmeɣ tamɛayt-agi. Tamezwarut, ɣef iqeddacen-nni i d-yewwin lfayda. Amezwaru akked wis sin, yal yiwen deg-sen yerbeḥ-d 100%. Win yesɛan xemsa yerbeḥ-d xemsa, win yesɛan snat yerbeḥ-d snat. Yerna imeslayen i sen-yettwannan di taggara ɛedlen swaswa: "Yelha ay aqeddac lɛali unṣiḥ. Kcem s tumen s lferḥ n ssid-ik." Ssid-nni ur s-yenni ara i win i yesɛan xemsa kter n wayen i s-yenna i win akken i yesɛan sin. Ayagi ɣur-i belli ayen yettnadi d lfayda. Yerna imi teɛdel lfayda i d-wwin, 100%, yenna-yasen imeslayen iɛedlen swaswa. Ayen yettnadi, am wakken i d-nniɣ yakan, d takdit, mačči d nnǧaḥ. Yal yiwen deg-sen yettwaǧazi s udabu i t-ilaqen di tgelda n Yasuɛ. S imeslayen nniḍen, d amek i nqeddec di ddunit-agi ara d-yinin amek ara yili umkan-nneɣ di tgelda n Yillu n lebda.